Mae fe jyst yn helpu fi teimlo'n well ar ôl darllen llyfr. Pan fi'n darllen, mae'n rhoi lluniau fel stori mewn pen fi. Helpu chi efo sut i sillafu geiriau. Wel, pan mae fi'n bach, o fi ddim yn siŵr o darllen a wedyn o fi wedi darllen Heidi yr un hyn oedd yn fel yma. Ac oedd yn dweud bod y darllen yn gallu gwneud hwyl a popeth fel yma. Maen nhw'n dysgu chi i'r geiriau newydd. Fi'n rili hoffi darllen a weithiau sy'n gwybod beth i darllen. Gallu bod yn doniol, gallu gwneud chi'n hapus. Dwi'n hoffi darllen achos yn llyfr am yna fel pethau diddorol. Fel yn ysgol ni ar hyn o bryd ni'n ysgrifennu storiau ar gyfer Eisteddfod, ysgol a pethau. Felly mae'n helpu rhoi syniadau. Fel arfer ti'n darllen yn y gwely? Fi'n darllen pob nos. Fi'n hoffi darllen ar y gwyliau. Os mae fel yn hir, fi'n darllen efo trio torri a lan. Ond os mae'n fyr, fi'n trio darllen y gyd. Dwi'n hoffi darllen dros gwyliau. Fi'n darllen lot yn y nos. Fi'n mynd yn hwyrach na fi fod yn darllen. Fi'n darllen un llyfr mewn 3 nos. A fi hefyd yn darllen yn yr ysgol. Os oes unrhyw siawns i wneud yn yr ysgol, fi fyddai'n darllen. I fi, ar ôl darllen, mae'n gwneud fi lot mwy blinedig. Mwy tywel. Mae pawb wedi gysgu. I fi, fe'n rhoi rhywbeth i fi meddwl am tra bod fi'n mynd i gysgu. Dwi'n meddwl falle bod yn meddwl bod pobl yn gallu mynd i gysgu ar ôl darllen. Fi'n cael mwy fel llonydd wneud darllen. Oherwydd fi'n darllen yn hwyrach na fi fod, mae fe'n gwneud fi blinedig.